Hei whakatepe noa ake te iwi kua huakina ngā tatau o te waka Māori ki te ao. Nōna pō nei i whakaterea ai te waka e te Pirimia me te Minita i ngā take Māori. Kia kite ai te motu te ātaahua o tātou Ngāi Māori. Kua wātea tēnei waka, tēnei whare mō te, ngā hapori katoa, mō te hunga, mō Aotearoa. Haere tonu te kaupapa. Kei konei tātou. I te wā o te America's Cup, kāre tātou i konei. Engari i tēnei wā, ka tū pakari ai tātou me ā tātou taonga ātaahua. He pō whakahirahira tēnei, nō te mea kei a wētahi he mahi whakaiti ki a mātou hei whakatū tētahi tohu tino Māori ki runga i tēnei wehenga o tēnei tāone nui, nō reira, ahakoa tērā, kua Kua tae mai mātou, kua tae mai ngā manuhiri mai tāwāhi, mai konei, ki te whakatuwhera, ki te whakanui tēnei tohu Māori. I roto i ngā wiki e rua e tū mai nei, ka tokomaha tonu ngā tūruhi ka haramai ki te kite i ngā whiringa whāiti. Engari ko te mea nui, kei konei tātou, ā konei ka haramai ngā Māori ki te mātakitaki ki te kitea. Kei konei a Party Central, Nā reira, nāku e tautoko ana i a Ngāti Whātua kia whakatū tēnei umanga mō tātou katoa. I te mutunga o tēnei kapu, ka heke, ka heke te waka, e kōrero ana mātou ki wētahi o ngā kamupene ki te puta atu ki te ao, hei tū tētahi mea Māori i reira. Ā, e korero ana mātou ki, ki ngā kamupene maha i tēnei wā.